bare Grønland. Det er guld værd. Kangilinnguimmi attatiinnarneqarnissaa kissaatigaa politikerillu innuttaasunik piaartumik isumasiuisariaqarput. Jeg synes, man skal benytte den her lejlighed med et nyt udbud til også at få lavet Suliariumannittussarsiusseqqinnarmut atatillugu atorluarniarlugu Kangilinnguani illuuteqarnikkut allatigullu periarfissat pillugit eqqartuisoqartariaqarpoq. Inuugujoq, uani sapaatip akunnerani taamatullu qaammat januaarimi Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Kangilinnguit attatiinnarneqarli taama ukiuni arlaqalersuni sorsuutiginnittut ilaat Ivittuuni peroriartorsimasoq Peter Barfod oqarpoq. Taannattaaq isumaqarpoq suliariumannittussarsiussinissamut atatillugu Kangilinnguit pillugit politikerit innuttaasullu akornanni piaartumik oqaluserinnittoqartariaqartoq. Kangilinnguit siunissaat qaamavallaanngilaq. Assilli ukua imminut oqaluttuartut paatsuugassaanngillat. Bevar Grønland, det er guld værd. Peter Barfodimmi Kangilinnguit attatiinnarneqarnissaat iluatinnaateqarsorigaluaraa. Vi ønsker fra dansk side ikke at bevare bygningerne. Kangilinnguit oqaluttuaannanngussappat tamanna orniginngilluinnarpaa. Så er der masser af flotte små huse, som kan bruges til turisme. Kangilinnguimmi takornariarfissatut, ilisimatuut misissuiffissaattut, timersornermi højskolerfissatut, pinngortitalerinermut allatigullu atorluarneqarsinnaasoq isumaqarpoq. Det er jo en mulighed, man skal simpelthen udnytte. Periarfissaarummi massakkut atorluagassaq. Jamen, jeg er forelsket i Grønnedal og Ivittuut, det er helt sikkert. Det er jo en del af mig. Kangilinnguanut Ivittuunullu asannileqqavunga. Tamanna qularutissaanngilaq, inuunermami ilaaniilluinnarpoq, taamaammallu piffissarujussuaq atorlugu illersornissaqarfik danskit kalaallillu politikerii paasisiniarsarisarpakka, isumaqarpungali sinnuttoqarpallaartoq. Her kunne jeg godt tænke mig at lave vandkraftværk, og det skulle man have gjort for mange år siden. Suliariumannittussarsiusseqqittoqartussanngorneralu iluatsillugu politikerit innuttaasullu eqqartueqatigiinnissaat aamma kissaatiginnartinneqarpoq. Ja, jeg synes, man skal benytte den her lejlighed med et nyt udbud til også at få lavet Suliariumannittussarsiusseqqinnarmut atatillugu atorluarniarlugu Kangilinnguani illuuteqarnikkut allatigullu periarfissat pillugit eqqartuisoqartariaqarpoq. Avatangiisinut naalakkersuisoq Male Høy Kúko pineqartoq pillugu ualigaa oqarasuaatikkut attavigaarput siullermillu aperalugu Kangilinnguit piuaannartinneqarnissaannut, imatut tassa attatiinnarneqarnissaannut apeqqut pillugu Naalakkersuisut qanoq isummersimanersut ima akivoq. Ja, Naalakkersuisuninngaanniit soorunalimi tamanna ammasipparput illersornissamut ministereqarfimmut saaffiginnittoqarsinnaavoq taakkua oqaloqatiginiarlugit kommuni taamanna eqqarsaruni taava kommuni pisussaavoq aamma pisinnaatitaaffeqarpoq oqaloqateqarnissaminut tamannalu anguniarsinnaallugu. Male, taava tassa Naalakkersuisuni uanga avatangiisinut naalakkersuisutut isumagisussaavara avatangiisinut tunngasut saliinissaq taanna uannut akisussaaffigaara. Male, tassa oqarputit Naalakkersuisut ammatikkaat kissaatiginnittoqarsinnaasoq Kangilinnguit piuinnarnissaannut. Taanna ammatitsineq qanoq paasisariaqarpa, qanoq ilissi Naalakkersuisut isumaqarpisi tamatumunnga apeqqummut piuinnassavaa imaluunniit piiarneqassavaa? Kommuni nammineerluni iliuuseqarsinnaatitaanini malillugu iliuuseqarsinnaavoq. Taanna qallunaanut akisussaasunut illersornissamut ministereqarfimmut saaffiginnissutigisinnaavaa oqaatigereernertut ammavoq tamanna kisianni uagut Naalakkersuisuninngaanniit uanga avatangiisinut naalakkersuisutut isumagisussaavara salinneqarpat torersumik aamma tamanna ingerlanneqarnissaa. Tamannalu aamma pitinnagu aamma pingaarpoq uagutsinninngaanniit Naalakkersuisuninngaanniit politikkikkut isumaqatigeeqqaarluta aatsaat saliineq aallartinneqartussaq. Piuinnarnissaanummi tunngatillugu Naalakkersuisut qanoq isumaqarput, oqarputit ammatiinnarlugu kisianni Naalakkersuisut qanoq isumaqarnersut uani oqaatiginngilat. Piuinnassava imaluunniit piiarneqassava? Tassa oqareernittut ammatipparput. Taamaasiortoqarusuppat ammatipparput kisianni saliisoqarnissaa uannut akisussaaffigaa eqqortumik pineqarnissaa torersumillu tamaat pineqarnissaa anguniassallugu. Piuinnartinneqassappammi Naalakkersuisut, tassa una danskit oqartussaaffigivaat, Naalakkersuisut tamatumunnga kimigiiserniassallutik piareersimappat? Piuinnartinneqassappat? Tassa isummersorneq aallaavigalugu uagut aamma isummersorumaarpugut. Kisianni massakkut uagut uani pingaarnerpaatut isigivarput saliisoqarnissaa torersumik pitsaanerpaamik mingutsitsisoqannginnissaa uagut isumagissallugu. Taanna misilereernikuuarput uteqqinnginnissaa inatsisit malitassagut Kalaallit Nunatsinni inatsisit malinneqassapput. Taamaammat Naalakkersuisuninngaanniit tamanna pingaartitarivarput. Tassa Naalakkersuisut pingaartippaat eqqortumik saliisoqassasoq, tassa imaappoq Kangilinnguit isaterneqassaaq. Tassa isatinneqassappat akisussaaffik uagutsinniippoq, politikkikkut isumaqatigiissaagut saliisoqarnissaanik suut qanorlu annertutigisut salinneqassanersut, tamannalu uagut Naalakkersuisut pingaartittorujussuuarput, tamannalu inatsisit malillugit uagut Kalaallit Nunatsinni inatsisit malillugit piumasaqaatillu malillugit ingerlanneqassaaq. Mala Høy Kúko, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Nunaqarfimmut qeqertamut qimmit nappaataanik annertuumik eqqugaasunut ikiuisussat apuuttussanngorput. Tassami nunaqarfimmut ajornartorsiorfiusumut qeqertamut Qaasuitsup Kommunia aallartitaqarpoq. Sapaatip akunnerani kingullermi qimmit nappaalinerini eqqugaanermigut nunaqarfik annertuumik ajornartorsiuteqarpoq. Manna tikillugu qimmit 70-inik amerlanerusut toqunneqartariaqarsimapput. Borgmesteri Ole Dorph uumasut nakorsaat kiisalu Ilulissani qimminik nakkutilliisoq tallimanngornerup ingerlanerani nunaqarfiliarput. Taakku akiuutissaq sivitsortumik utaqqineqartoq nassarpaat qimmit nappaataat akiorsinnaaniarlugu. Innuttaasut ataatsimiisinneqassapput tassani qimmit nappaataat pillugu ilisimatinneqassallutik. Akitsuutit assigiinngitsut pillugit inatsisip allanngortinnissaa aningaasaqarnermut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup maanna isumaliutigaa. Mamakujuttunut qummoortaatinut sunoorsinullu akitsuut kingumut atuuttumik atuutilersinneqarneri sakkortuumik uparuartorneqarput. Pisiniarfiutillit aamma Grønlands Erhvervip periuseq sakkortuumik uparuartorpaat. Sermitsiarli malillugu Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerini iluarsiissutissatut siunnersuut Vittus Qujaukitsup saqqummiunniarpaa. Ilinniarnertuunngorniarnermi piumasaqaatit Ilisimatusarfiup sukaterpai. Isersinnaanermut piumasaqaatit sakkortusineqartut ilinniarnernut pingasunut atuuppoq. Tassa ilinniartitsisunngorniarnermut, isumaginninnermi siunnersortinngorniarnermut aammalu niviarsianngorniarnermut. Siunertaasoq tassaavoq naammassinnittartut amerlasinnissaat taamaatiinnartullu ikilisinnissaat. Piumasaqaatit ilaatigut tassaapput ukiuni pingasuni ilinniarnertuunngorniarluni ilinniarnerup naammassisimanissaa. Piareersarluni ilinniarneq ukiumik ataatsimik sivisussusilik ilaatigut ilinniartitsisunngorniarnermi isersinnaanermut atorneqarsinnaajunnaarpoq. Piumasaqaatit sakkortusineqartut 2017-imi atuutilissapput. Nunatsinni illoqarfinni anginerusuni akunnittarfiit ilaat ingerlalluarpunngooq. Kujataani aamma taamaappoq. Hotel Qaqortoq pisariaqartitsineq aallaavigalugu mikivallaalersimammat allilerneqaleruttorpoq. Hotel Qaqortoq qulerit pingasut 20 meterinik allilerneqarmat toqqavissaa qaartiterneqaleruttorpoq. Ja, nu er de så i gang med sprængningerne her. Qaartitereleruttorput, soorlu takusinnaagissi qaqqangaatiakasik tassaniikkaluarpoq. Koorteertigiinnarpara ilaa. Neriniartarfik Café aamma Steakhouse pingaartumik aningaasarsiffimminni ornigarneqarluartaqaaq. Imatut akilikerujussuanngilaq kisianni maangaallattaariataartarpugut piumaalleraangama. Sandwich med pomfrit. Qujanaq. Atorluarneqarpasittaqaaq aamma ininni qanikkama aamma illoqarfiup iluaneeriarmat. Cola. Lille stor. Neriniartarfillumi ingerlalluarpoq. Jeg kan sige, at sidste år havde vi over 35.000 spisende gæster på hotellet. Ukioq kingulleq 35.000-eriarluni hotelimut neriartortoqarsimavoq. Taakkua amerlanersaat cafémut neriartortuullutik. Akunnittarfiulli ukioq manna ukiunik 30-nngortorsiortup allilerneqarnissaa piffissanngorsimavoq. Det er simpelthen to dobbeltværelser, eller to enkeltværelser. Ineeqqat unnuisarfiit massakkut 20-usut 15-inik ilaneqartariaqalersimallutik. Vi udvider med 10 dobbeltværelser, som er Ineeqqat marluutarissat takornariat eqqarsaatiginerullugit qulinik ilassavagut. Ineeqqat ataasiuuttarissat aamma ilaneqassapput. Det her, det er så en af vores kursuslokaler. Ataatsimeersuartarfik pikkorissartarfillu aamma mikivallaalersimavoq. Derudover, og det er det gode ved det. Tamakkua saniatigut qujanartumik inimik anginerusumik ataatsimeersuarfiullunilu pikkorissartarfiusumik anginerusumik pilersitsisussaavugut. Silamullu anillaqqeriarutta. Hvor så der kommer enkeltværelser på den her side. Ineeqqat ataasiuttarissat uaniissapput, marluuttarissat qullerpaami, taavalu inersuaq ataatsimeersuarfiullunilu pikkorissartarfiusussaq isikkivigissumi uuma illuatungaani. Men det hele skal være færdigt. Naqqarleq novembarimi naammassissasoq neriuutigaarput. Ukiup tullianili februarimi tamakkerluni naammasseqarsimasussaavoq. Aningaasarsiiffiummalli neriniartarfimmukakaasoqarluarpoq. Uanga massakkut sandwichitsilerpunga. Taanna mamaraqaaq kylling sandwich. Hotel Qaqortumi sulisut tamakkerlutik 25-upput. Zika-virusimut akiuussutissaq piariilerpoq. Tassami Zika-virusimut siunniuteqarluarsinnaasumik akiuussutissarsiornissaq nalunarpiarnavianngilaq. Taama isumaqarpoq ilisimasassarsiortoq Gary Kobinger. Zika-virusi inoorlaanut anaanaasoq tunillatsissimatillugu ilungersunartunik iloqiaatilinnut attuumassuteqartinneqarpoq. Nunarsuarmi peqqinnissamik suliniaqatigiiffik WHO mianersoqqusivoq. Inuppassuit millionilikkaat tunillatsissinnaanerinik aarleqquteqarneqarlugu. Ullumikkut nappaamut akiuussutissaqanngilaq. Kisianni Gary Kobinger suleqateqarluni akiuussutissarsiornermik suliaqartoq oqarpoq siuariartortoqartoq. Taanna oqarpoq inunnik misileqaanernut siulliit aggustimi pisinnaassasut. Tamannalu iluatsilluassappat akiuussutissap pisariaqartilluinnarnerani oktobarimi novembarimiluunniit atorneqarsinnaanissaa ammaanneqassaaq. Good morning, everybody. Syriami eqqissiqatigiinnissamik isumaqatigiinninniarnerit ullumikkut Genèvemi aallartinneqarput. Isumaqatigiinninniarnerit tassaapput FN-ip pilersaarutaani novembarimeersut immikkoortut ilaat. Taamani ikaarsaariarnermi naalakkersuisut pilersinneqarnissaat qaammatillu 18-it qaangiutsinnagit qinersisoqarnissaa siunnersuutigineqarmat. Pilersaarutinut ilanngullugu nutaamik tunngaviusumik inatsisiliortoqassaaq. Kisianni akerliullutik eqqikkartut qitiusut isumaqatigiinninniarnerni peqataanngillat. Taamaakkaluartoq susassaqartut kajumissaaripput periarfissaq atorluarniarneqassasoq. Inuttaasut imminnut sorsunnerat inuit 260.000-it sinnerlugit inuunerinik maannamut akeqarpoq, millionilikkaallu qimarrattariaqarsimallutik. We are hoping, we are working the maximum. Neriuuteqarpugut, tamaviaarlutalu sulivugut, nukissallu eqqarsaatigineqarsinnaasut sunulluunniit atorpagut sakkuakkunnaarnermut takorluugarput anguniarlugu. Præsidentip Barack Obamap qularutiginngilaa malitsissani aamma Demokraatineersuussasoq. Ippassaq oqalugiarnermini republikanerit qineqqusaartitaat Donald Trump saassuppaa. Tonight I have an announcement to make about the presidential race. Præsidentinngorniarluni qineqqusaarneq pillugu unnummut nalunaaruteqassaanga. Demokraatit novembarimi ajugaassapput, taavalu præsidentip Demokraatiusup uanga malissavaanga. Tamanna arlaata qularutigissappagu. Qularnangalu nipeqarlunga taamatut oqarsinnaaninnut pissutaavoq uagut Amerikkarmiut inuunerinut pingaarutillit qitiutikkatsigit. Of our power. That's how we worked to prevent a nuclear-armed Iran. Ulluni kingullerni Avanersuarmiut ilanngutassiani sammillattaarpagut, tamannalumi aamma alutornavippoq. Nipilersoqatigiit maani kitaani nuannarineqarluartut ilaat taavanimmiut anguigakkut ukiut arlerlugit Nuummi appisimaarsimanatik unnummut Nunatta Kulturikkut Illorsuaani Katuami nalunaaqutaq 11-iit appissappunngooq. Anguigakkut 1990-imi nuuteeqqamik saqqummersitsipput taaguuserlugu Qiviatsiarattannga. Tassanilu erinnat nuannarineqarluartut arlaqarput, soorlu tusaqqammigarput Ihileraarakkit, Qihuup aqagutaa, Naahuutikka allallu. Unnummut appisimaaleruni erinnanik nutaanik aamma atuisussaappunngooq. Toqqaannartumillu Katuamut attaveqarfigaarput nipilersoqatigiinni basserlunilu erinarsortuusartoq Mamarut Hintzen. Mamarut, haj naggunaai. Ajugaaq. Paasivarput erinnanik nutaaliorsimasusi, unnummullu aamma appisimaartussaassusi, ukuli erinnat pisoqaanerulaat aatsaannaq taajukkama ilaat unnummut tusarnaarianik alianaarfigineqassanerlutik. Ajugaaq, taakkua pisoqqat atoqqisarujaanngoraavut nutaat inissaqartuanngitsuugamik. Illit apeqqutaalluni. Mamarut, tassa 1990-imi nuuteeqqamik saqqummersitsigusi, tassa ukiut 25, 26 matuma siorna. Sulilu nipilersortarlusi. Unnummut nipilersorsussaassi taakkuullusi saqqummersitsinikuullusi taamanikkornisaallusi. Taamatut oqarani. Uagut taakkuagut uta immiusseqatiminnikkalu nipilersorujaannguagut. Tusarnaarniartui. Unnummut appisimaarnissarsi, tassami ukiut 25 matuma siorna saqqummersitsigusi nuuteeqqamik. Nalliuttorsiorneruai imaluunniit sumik peqquteqarpa appisimaarnissarsi? Ukua Katuarmiut tamaasa nipilersorujaartoqqusimmata angeqqagivut. Taama, tamaasa piviusunngoriarluta tamaasa pinissatsinnut qujanartumik. Aatsagooq, billetterinngunngoriuk. Pissanganaq, inuppassuit tusarnaariassapput, oqarputit aamma paasivarput erinnanik nutaaliorsimasusi aammalu ilaatigut unnugu tusarneqarumaassasut ilaat. Imaappa nuuteeqqamik saqqummersitsinissarsi uanimineerannguamik imaluunniit suliaraarsi? Taamanngarhaarni immiussaggugut piareersimaarpavut. Kisianni Qaanaaminngaanniit akisuuttuinnarput tamaasa ingerlaannaq ata kiattut taakkuagut uta akissagutta akisuuruummat. Aamma angalaartumik immiussiartunik tappavani tikitsinermut immiussiginnaralliagut. Mamarut Hintzen, unnummut tusarnaartitsilluarnissassinnik kissaappassi qujanarlu periarfissaqarfigigatsigut. Tassalu ullumikkut Qanorooq pisarneq malillugu silamut ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq, saqqummiisoralugu Dorthea Johansen. Uagut ataasinngorpat kingumut saqqummeqqikkumaarpugut, nutaarsiassanik allanik saqqummiilluta. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisi dorlu.